Кӑрлач пуҫламӑшӗнчи тӳлек те ӑшӑ ҫанталӑк хыҫҫӑн паян самай сивӗтрӗ. Хӑш-пӗр районта термометр кӑтартӑвӗ 20 градус таран аннӑ. Ку пуҫламӑш ҫеҫ, асӑрхаттараҫҫӗ синоптиксем. Ытларикун Шупашкарта 25, юнкун 30 градус таран сивӗтӗ. Районсенче вара унран та ытларах. 35 градус таран сивӗтме пултарать. Кун пек шартлама ҫанталӑк юлашки тӑватӑ ҫулта пулман. Кӗҫнерникун кӑнтӑр циклонӗ вӑй илнӗрен юр ҫӑвӗ, тӑман вӗҫтерӗ. Иртнӗ вырсарникунхи чухлӗх ытларах лартма пултарать. Ҫав вӑхӑтрах термометрсем 15-20 градус сивӗ кӑтартӗҫ. Ҫил вӑйлӑ пулнӑран 30 градус пекех туйӑнӗ. Канмалли кунсенче сивӗсем каллех таврӑнӗҫ. Ҫӗрле 25 градус таран ҫапла майпа кӑрлач уйӑхӗн варри юлашки 15 ҫулти чи сивви пулма пултарать.